fy enw I yw Griffith Llwyd Beach. Dwi'n mynd i ysgol Llanllechyd. Rhif y gystadleuaeth yw 5. Enw'r gân yw Rhyfeddodau gan J. Eirian Jones. Mae'r zebra yn swagro o gwmpas y sŵ, yn gwisgo crys rygbi, medden nhw, ac mae'r eliffant mawr yn ôl pob sôn, yn defnyddio'i dronc I ddeial i'r ffôn. Hai gwir yw hyn, hai gwir yw hyn, wel ie medden nhw, wel ie medden nhw. Ho gwir pob gair, ho gwir pob gair, no, hygwdi hw. Mae Mister Crwban yn dweud y drefn, o'r fod cario